his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndokondeka mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndina Mulungu la 14 pa chaka pa 3 Julayi. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 66 ndime ya 10 kulekera 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Frida Mpaluko kuchokera ku mphakati wa St. Bakita ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo lathu likuchokera pa namba 66. Mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Agalatiya mutu 6 ndime ya 14 kulekera 18. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi mayi Roslyn Loke kuchokera ku mphakati wa St. Bakita ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu 10 ndime ya 1 kulekera 12 kudzambiranso 17 kulekera 20. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Deacon Julius Dokowe SPS kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya mutu 66 ndime 10 mpaka na 14c. Kondweranani Yerusalemu ndipo musangalale chifukwa cha iye, inu nonse amene mumakonda mzinda umenewu. Kondweranani mwachimwemwe nonsenu amene mukumulira. Mudzalandira chithonzo ndi kukondwera nacho kwambiri. Mudzagawana naye ulemerero wake ndi kusangalala nawo. Chauta kunena kuti, ndidzakupasa zabwino zochuluka ngati mtsinje wa madzi. Chuma cha mitundu ya anthu chidzafika kwa inu ngati mtsinje wosefukira. Mudzakhala ngati mwana woyamba amene mayi wake wamunyamulira pamphalipa, kapena kumuluza pa mawondo. Ndidzakusangalatsani ku Yerusalemu, monga momwe mayi ake amasangalatsira mwana wake. Mudzasangalala poona zimenezi. Zidzakulimbitsani ndi kukupatsani moyo wamphamvu. Tsono mudzadziwa kuti ine chauta ndimathandiza amene amandimvera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Agalatiya mutu wa 6 ndime ya 14 kulekeza 18. Abale, ine sindinganyadire kanthu kena konse, koma ndidzangonyadira mtanda wa Ambuye athu Yesu Khristu wokha. Chifukwa iye adafa pa mtanda, zapansi pano kwa ine zili ngati zakufa, ndipo kwa zapansi pano ine ndili ngati wakufa. Kuumbala si kanthu, ndipo kusaumbala si kanthunso. Koma chachikulu ndi chakuti Mulungu apatse munthu moyo watsopano. Mulungu awapatse mtendere ndipo awachitire chifundo onse amene amatsata chiphunzitso chimenechi, ndiwo anthu onse a Mulungu. Kuyambira tsopano asandivutirenso munthu aliyense, pakuti zipyera zimene ine ndili nazo pa thupi langa zili kutsimikiza kuti ndine kapolo wa Yesu. Ambuye athu Yesu Khristu akudalitseni inu nonse abale. Amen. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Uthenga Wabwino monga analembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye.
Pambuyo pake Yesu adasankha anthu 72 nawatuma awiriawiri kuti atsogole kupita ku mudzi uliwonse ndi kumalo aliwonse kumene iye ankati apiteko. Adawawuza kuti zinthu nzambiri, antchito ngochepa. N'chifukwa chake pemphani mwini zinthu kuti atume antchito kukatuta zinthuzo. Pitani tsono, ndikukutumani ngati ana ankhosa pakati pa mimbulu. Musatenge chikwama cha ndalama kapena thumba la paulendo. Musatenge nsapato zapadera ayi. Musayimenso kuti mupereke moni pa njira. Ku nyumba kulikonse kumene mukalowe, muyambe mwanena kuti mtendere ukhale mnyumba muno. Ngati mnyumbamo muli munthu wofuna mtendere, mtendere mwanenawo udzakhala pa iyeyo. Koma ngati mulibe munthu wofuna mtendere, mtendere mwanenawo udzabwerera kwa inu. Khalani mnyumba yomweyo, mudye ndi kumwa zimene akupatsani, pakuti wantchito ngoyenera kulandira malipiro ake. Musachoke kumene mwafikirako mukalowa ku nyumba zina ayi. Mukalowa m'mudzi anthu nakulandirani, mudye zimene akukonzerani. Muchiritse anthu odwala amene ali m'mudzimo, ndipo muwawuze kuti tsopano ufumu wa Mulungu wakufikirani. Koma kumudzi kumene mukalowe anthu nkupanda kukulandirani bwino, mukapita m'misewu ya m'mudzimo mkanene kuti tikukusasirani ngakhale fumbi la m'mudzi mwanu muno limene linamatilira ku mapazi athu. Komabe dziwani kuti ufumu wa Mulungu wafika. Kunena zoona, pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Sodomo koposa mudzi umenewo. Anthu 72 aja adabwerako ndi chimwemwe nati, Ambuye, ngakhale mizimu yoyipa yomwe imatigonjera tikamayilamula m'dzina lanu. Yesu adawawuza kuti, ndidaona Satana ali kugwa ngati mphezi kuchokera kumwamba. Ndakupatsanitu mphamvu kuti muziponda njoka ndi zinkhanira, ndi kumagonjetsa mphamvu zonse za mdani uja. Palibe kanthu kamene kangakupwetekeni. Komabe musakondwere chifukwa choti mizimu yoyipa ikukugonjerani, koma muzikondwera kuti mayina anu alembedwa kumwamba. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu uthenga wabwino wa lero, Ambuye Yesu akutuma ophunzira 72 awiriawiri kupita kukalalika kumene iye amati apiteko, kukamukonzera malo, kukamukonzera njira kuti anthu akonzekere kumulandira Ambuye Yesu mpulumutsi wawo. Choyamba tikuona kuti uthenga wa Luka wagwiritsa ntchito nambala 72 ya ophunzira aja amene Ambuye Yesu adapita kukalalika uthenga ku madera amene iye amati apiteko. Tikabwerera mbuyo pang'ono, makamaka mu Genesis mutu wa 10, timamva za mibado makamaka ya ana aja a Nowa. Ndiye kuyambira nthawi yakale anthu amakhulupirira kuti pa dziko lonse lapansi mitundu ya wanthu idalipo yokwana 70 kapena 71. Ndipo pa nthawi ya chikondwerero ya chaka cha misasa, Ayuda amapha ng'ombe zamphongo 70 kusonyeza kutembenuka mtima kwa anthu a mitundu yokwana 70 achikunja. Ndipo Ambuye Yesu pakugwiritsa ntchito nambala 72 kutuma ophunzira aja akufuna kutisonyeza kuti uthenga wa chipulumutso ndi uthenga wa munthu wina aliyense, osati anthu owerengeka okha chabe monga mmene ena amakhulupirira.
tsono choncho wina aliyense ali ndi ufulu komanso ali ndi mwayi wolandira uthenga wa mulungu, uthenga wakuti ufumu wakumwamba wafika, anthu atembenuke mtima ayambe kumukhulupirira mulungu. Chipulumutso ndi cha munthu wina aliyense, posatengera mtundu, posatengera chilankhulo kapena maonekedwe. Uthenga wa mulungu suli ngati ntchito zomapatsana pa chiweniweni, okhawo odziwana kapena okhawo amene amachezera limodzi. Uthenga wa chipulumutso suli ngati makopo nafetereza amene timapatsana potengerana, amene tikudziwirana anthu akumtundu kapena anthu akuchipani cha ndale ayi. Uthenga suli ngati ntchito za mboma zongolembana anthu achigawo chimodzi kapena anthu okhawo amene amachitirana zabwino. Uthenga suli ngati zitukuko za boma zimene zimangopita dera lokhalo kula anthu amene adavotera kapena dera lokhalo kumene kuli abwezi ndi anansi awo. Uthenga wa mulungu ndi uthenga umene umafunika kuti umpeze munthu wina aliyense, kuti aliyense akamva uthenga athe kutembenuka mtima, kumukhulupirira mulungu ndi kupeza kuyanja pamaso pake. Uthenga wa chipulumutso ndi uthenga kuti ufikire munthu wina aliyense kuti apeze madalitso a mulungu komanso chiyanjano ndi chikhulupiriro. Uthenga wa chipulumutso si uthenga wa chinsinsi ayi. Nchifukwa tikuona Ambuye Yesu muthenga wathu wabwino walero akutuma ophunzira aja awiri, kutanthauza kuti tikuyenera kugwira ntchito limodzi mogwirizana komanso mothandizana ndi kulimbikitsana. Kalikokha nkanyama tili tiwiri nti anthu, mmafunika ndithu tinyamule ndithu tonse limodzi ntchito imeneyi, tigwire ntchito imeneyi yofalitsa uthenga kuti anthu onse atembenuke mtima ndipo tisamakhale anthu ochitirana msanje. Uthenga wa chipulumutso ndi uthenga umodzi umene Ambuye Yesu akutipatsa ife akhristu, kutanthauza kuti pa nthawi zonse imene tikulalika uthenga, ife akhristu eni ake tikuyenera kukhala anthu amodzi olalika uthenga umodzi chifukwa tili ndi Mbuye mmodzi, osati zomanyazitsana, kumatukwanana akhristu okhatokha kapena kuchitirana nsanje kuti amatha kulalika ndi ndani. Izi si za mpikisano, izi ndi zakuti inu ndine tonse tipeze kuyanja pamaso pa mulungu. Nchifukwa Ambuye Yesu akutipanga ife, akutipatsa uthenga umodzi koma anthu tonse pamodzi kuti tiulalike uthenga umenewu, makamaka kuti ufikire ponse pamene ukufunika kufika uthenga umenewu. Ndipo uthenga wa Ambuye Yesu mwini ndiye mwini ntchito yakulalika uthenga. Ife tonse ndife amithenga chabe, ndife antchito, ndife zida zofalitsira uthenga wake. Ntchito yolalika uthenga si ntchito yophweka, makamaka pamene ukuyimirira pa choona, pamene ukutsimikiza kuti ichi ndicho choona ndipo zikuyenera kukhala chinthu chonchi. Mumapezeka zovuta zambiri. Pokuzindikira zimenezi, Ambuye Yesu akutichenjezeratu ife amene tikuvomera kukhala atumiki a mulungu, ife amene tikukhala akhristu, amene tikunyamula nyali yowunikira kuti mdima uchoke, kuti tikutumidwa ngati tiyana ta nkhosa pakati pa mimbulu. Mimbulu ndi nyama zolusa, mimbulu ndi nyama zachisokonezo, ndipo ndi chizindikiro cha nkhanza, mazunzo, nkhondo ndi masautso ena onse. Ndipo nkhosa ikuyimirira kudekha, ikuyimirira kufowoka, ikuyimirira kumvera, komanso ikuyimirira kupanda mphamvu. Payokha nkhosa singakwanitse kugonjetsa mbulu. Ngakhale zikhale nkhosa zochuluka bwanji sizingakwanitse kugonjetsa mbulu potengera ndi mmene izozo zilili. Nchifukwa Ambuye Yesu akutipatsa ife chiyembekezo komanso chiphunzitso ndi chilimbikitso kuti nthawi zonse pamene tikupita kulalika uthenga tikuyenera kudalira iwo amene ali m'busa wathu wabwino, amene atitsogolere, ndipo tikuyenera kudalira chaulere chake komanso mphamvu za mulungu pakulalika uthenga wa chipulumutso umenewu. Sitikusowekera kuti ife tokha tipite iyayi, koma Ambuye Yesu mphamvu zawo ndi amene akutituma kuti tikwanitse. Ndipo akutichenjezanso kuti pamene tikupita ngati ana ankhosa pakati pa mimbulu, tikuyenera kukhala anthu osamala kuti moyo wa mimbulu usatiwononge ife, kudekha kwathu kusaonongeke, kufatsa kwathu kusaonongeke, ubwino wathu usayipitsidwe ndi makhalidwe oyipa a mbulu obweretsa chisokonezo. Akhristu sitikufunika kukhala anthu achisokonezo,
sitikufuna kukhala anthu olekanitsa, koma anthu amene timabweretsa zinthu pamodzi ndipo kuti onse afike kwa Mulungu. Ndipo tikakwanitsa kugwira ntchito imeneyi bwino, Ambuye Yesu akutiwuzanso kuti tiyenera kukhala anthu omvera. Anthu akatembenuka mtima nayamba kumvera Mulungu, anthu akasinthika makhalidwe, odwala akachiritsidwa, osaona akapenya, okufa ziwalo akayamba akuyenda chifukwa alungamitsidwa, komanso ogwidwa ndi mizimu yoyipa akamasulidwa, zisatipangitse ife kukhala anthu odzikuza. Tikhale anthu odzichepetsa, tisakhale anthu odzikweza amatama kuti ine ndine ndimatha, ndine ngwazi pakugwira ntchito ya Mulungu. Ayi, ifeyo chimene chikufunika chite tikondwere kuti mayina athu alembedwa m'buku la moyo kumwamba. Zinazi ndi zotsatira zakuti ife eni akefe tapeza kuyanja pamaso pa Mulungu, ndipo tili ndi mphotho yayikulu ya moyo wosatha kumwamba. Kumposa Satana sikute kuti chinthu choti ife tipatse chimwemwe kuti tamposa Satana mphamvu, koma iyayi, koma kuti ifeyo tagwira zimene Ambuye anatituma, ndife antchito, ndipo chimwemwe chathu chikhale kuti mayina athu alembedwa m'buku la moyo wosatha kumwamba. Ntchito kapena mayitanidwe athu zitithandize nafenso kufika pamaso pa Mulungu kuti tilandireko moyo wosatha. Muzikondwera kuti mayina anu alembedwa m'buku la moyo wosatha kumwamba. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to